Querido khuyamasi, Diospaj palabran rikuchiwanchis imachus pasaj karqa orqo puntapi. Dios chijllarqa kay Sinaí orqota, presencianta rikuchinanpaj. Chantapis jaywarqa Moisesman iskay tablasta rumismanta, qhelqasqata Diospaj makinwan chunka mandamientosta. Chantapis kay Carmelo orqopi ruphachej karqanku holocaustosta, ofrendasta Diosninchejman. Eliaspis wasarerqa Diosta mañaj parananta, uyariytawantaj paracherqa chay ch'aki jallp'api. Diospaj palabran jaywawanchej promesasta noqanchejpaj. Kay libro de Salmos capítulo 18, versículo 32 y 33pi niwanchej: Pay kallpata qowarqa, llanniyta cheqancharqa, chakisniyta apurata puricherqa, chantapis cheqanta jap'iwarqa. Diosninchej jaywawanchej promesasninta kawsanapaj kay jallp'api. Eliaswan Moiseswan rikorqanku presencianta. Noqanchispis qhaway atisun Diosninchejta jamojtin watejmanta. Chay promesasta noqanchej jaych'anachej tiyan sapa día, chaywan kawsana tiyan. Bendiciones khuyamasi.